Salum Urian itu hatta tapara de maroha dak pikirata lau mamuka parminggota martang yang nahoho maita diingat na tapi amin tapujima tuhata mari de mahita Mar hite goarni debata ama dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di perbadia na tumapa langit dohot tanoon amin luluhon maahu ali debata jala parbadahon badaku dopak bangso naso daulat roha sai palua maahu sian bawa siulahon si pauto-uto dohot hajek kelon ai hodo de bata haroroan ni gahagugoaku
tongos ma hati oranmu dohot hati goranmu akan amanu guau pataru au tu dolo ni habadiaonmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus sasadahodo si pangolu padomu honjolma dohor debata hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliati tuho ala ni saluhut nabi nahenmi patupahon hangeluan nami say dongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami toktong nati naonmu dohot hama matem asa uharsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong jala asa maroha haholongon hami huhut mandok mauliat itu ho asa ulo hami mangihuton ho rodi hamatean ali Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nambadiai olat nion rodi saliling-liling na amen hudul mahamu. Mari demahita tatangihon ma patik ni debata di bagasan mingguon ima sian patik parjulu satu patik paupahoton patik parjulu au do jahuba di batam nina di batata dang jadi marakup au bainon di batam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon ro dina di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabi si sobaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna do sugut akan marsiniang di guarna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon hari minggui dina onomari ma ulah hamu nasa siulaonmu alai yang goari papituhoni ari paradiana ni Jahoba di Batam dui dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe namangibati hutam ai dina onom hari do di topa debata langit dot tano dot laut dot nasa isina dungi maradian do ibana diari papitohoni dibaeni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido saatna atong rap mangido gogo mahita lau mangulahon pating ni debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na obar tu patikmi amin. Mari demahita
Jongjong Mahita. Ayar sakni rohaku tungsal budono magotak akarot ebi dosai iba Tuhaku nalamate Iha bersilangi Ibana parahana Martua sobota Nasal Budowi dan dijujur dosaku tua Tungsa sadoi di ban mudarai dan ditolak Tuhaku bea Tato Potima dosata tua dopani debata Martang Yang Mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha dan lomoroham midaha matian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa manggolu ibana ido dipangido roham alani i umbahen hupangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami Saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham Saya pargugui mahami asa margugu hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tabigema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaani dosa Roma hamu tuau asa mangulu tondimuna nina Tuhan Jehovah Tung surarara dosa muna songon abit bunga dab-dab Botardo bahenokku songon ita Nang perara songon abit hasubba Gabi songon hapas do muse Hasangapon ma di debata na di kijang Amin. Mari dia Mahita. Suruton dim paluana paluama o debata bereng dagiku ton diturijo ada soku dijo kamangan Devata Lewat hatami pada pudaki Devata ki Nagogori
sampai lulus studi musungi debataki nagogoi maka tidak untuk tunggu warmi asa malu apar dosa disin asa dicapun Tuhan tamai debataki nagogoi. Tatangon mahatani dibata songon epistel di minggu tasadarion ima sian rom bindu walu mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 sada tajahama masikap soring ai hamatean do haro haon ni daging alai hangoluan jala hadamion do anggo haro haon ni tondi alai dang tar halomohon debata akka paroha daging alai molo Kristus di bagasan hamu manguludo todi na hati goran nang pe mate pamatang alani dosai ido sahadna martuama akan atumangihon hatani dibata jala naupiopsa amen mare de mahita tidakon ma hapor seaon tai songona hina tidakon idongata sa hapor seaon isadok portibion rap ma hita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tidubohon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang sohabubuan ido tuata na tu mau nabernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang
na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluho, na mo naik tu surgo lau hudul tu siamon di debata jo, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana pai mamuluk sugut tanon, mangumumi ala na mangolu dohot namate, au porsia ditondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di asesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak na mate, dohot di hangoluan nasora suda. Kur lansia.
Sabigi matik ting ni huriata. Shalom. Tikting tanggal 22 Maret 2020. Onom. Parhalado HKBP Batam Pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas ni Huria. Naondo pe parjolo sahali romar Minggu di Hurion. Saya di pasu-pasu de Batam ma parsaurata sadarion. Bahen sangap di Goarna. Sada goarni minggu sadarion ima minggu judika artina luluhon au ale Jahoba doho topik minggu debata mangalehon tondi hangoluan 2 ruas na baru sada mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriatama keluarga Amang Joel Chandra Halomuan Purba dohot inang Sonia Bella Vista Tanjung Nasida sian HKBP Sipolha Resort Bethesda. Nuaeng tinggal di perumahan Bandar Serimas, masuk Tuwik Seipanas. 2. Mamuka minggu sadarion gabe ruas mihuriatama keluarga Amang Rapi Raja Gugut do inang Wahila en Borussia Turi. Nasida sian GKPI Hutalotung. Nuaeng tinggal di Bukit Senyum, masuk Tuwik Nagoya sekitar. Napatoluhon Sermon HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Di hari Senin tanggal 23 Maret 2026 Borhat Dosude Pangulan Nagok Tiki HKBP Batam mandohoti Sermon Distrik 20 Kepulauan Riau. Imana maringanan di kantor Distrik 20 Kepulauan Riau. Nah dimulai pukul 10.00 WIB. Napopaton Pandidion Nabadia. Di hari Minggu Paskah Naparjolo, ima di tanggal 5 April 2026, di Parmingguan pukul 10.00 WIB, di Patupahuriatado Pandidion Nabadia. Alani itu saluhut ruas ni Huria, naneng membuat anak konna manjalo Pandidion Nabadia, asa mendaftar ma marhitehita situawek nabe, jala membuat persyaratan, ima Naparjolo, akte pemberkatan perkawinan, ima tu anak na parjolo, anak na tubuh parjolo. B. Akte lahir manang surat keterangan lahir. Jadwal katehisasi baptis di Patupa di hari Kamis tanggal 2 April 2026 pukul 4 sore. Manang pukul 16.00 WIB. Napalimahon jadwal passion Jumat Agung Paskah 2026. Onma jadwal kebaktian passion, parningotan Ari Hamamate manang Jumat Agung dohot Ari Haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah di tahun 2026 di Huriaton. Disosoi matu saluhur ruas asa parsidohot di kebaktiani jala marhite tiktingon ma di pabotohon tuhita saluhutna masoho do partangyangan wik di bagasan na saminggue. Ima di hari Senin tanggal 30 Maret 2026 Passion Parjolo masuk mai pukul 10 sia 30 manang jam 7 lewat 30. Selasa tanggal 31 Maret 2026 ima perningotan passion kedua masuk mai pukul 7.30 malam. Rabu tanggal 1 April 2026 perningotan passion ketiga masuk mai pukul 7.30 WIB malam. Jumat tanggal 3 April 2026 ibadah dohita disi ima ibadah sekolah minggu pukul 7.30 pagi. Ima ibadah gabungan di Lubuk Baja. Jumat Agung sesi pertama dohot perjamuan kudus ima di pukul 7 pagi berbahasa Indonesia. Jumat Agung sesi kedua dohot perjamuan kudus masuk pukul 10.00 pagi berbahasa Batak. Marulau nohohom dohita di pukul 14.00 WIB manang pukul 2 sore. Di Minggu tanggal 5 April 2026 ima di pukul 4.00 WIB pagi marbuha-buha ijuk
ima di ibadah umum dohot sekolah minggu. Masohodo ibadah pukul 6 pagi. Ibadah pasca pertama di pukul 07.30 WIB, pukul 10.00 WIB, pukul 16.00 WIB, pukul 18.00 WIB. Ibadah baptisan kudus di pukul 10 WIB. Senin 6 April 2026, ibadah Paskah kedua masuk pukul 19.30 atau pukul 7.30 malam. Napon-napon partangyangan wik. Pinangido matu saluhut ruas nihuria di Ganup wik asa mandohoti partangyangan di wik tabe. Jala olma jadwal partangyangan di Bagasan mingguan. Hari Rabu tanggal 25 Maret 2026, ima wik Baloi Kolam Sada Galilea, wik Baloi Kolam 2, wik Baloi Kolam Tolu, wik Nagoya sekitar, wik Seipanas, wik Tiban, wik Bengkong sekitar, dohot wik Blok Onom. Di hari Kamis tanggal 26 Maret 2026, ima partangyangan di wik Baloi Center, Baloi Kolam Sada Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Sion, Muara Takus, Nagoya, Baloi Ditpam, Parserahan. Tikting napapituhon, ruas Namar Sahid. Tatangnya koma dongata manang ruas nihuriata natongon dope di Bagasan Parsahiton, asa dilehon debata hamalumon tunasida. Goar-goar ni Namar Sahid, boy mataida di layar videotron, manang ditikting na adong di hitabe. Tatangnya koma amanginang, ima di ruasta Namar goar natana el silalahi, nyonya Pasaribu boru si Tompul, nyonya Huta Barat boru Huta Galung, nyonya Sihite boru Tapu Bolon, Rosida boru Marpaung, nyonya Lumban Raja boru si Tumorang, nyonya Huta Galung boru Siregar, MC Hombing, nyonya Napitupulu boru Siahaan, Junita Panggabean, AR Situmeang, nyonya Panggabean boru Sitanggang, nyonya Sintua MC Lain boru Simamora, Sintua RS boru Situmeang, dan Hana Siahaan. Tikting napa waluhon. Perekrutan guru sekolah minggu. Lao pasikopon hahurangan di guru sekolah minggu di Patu Pahuriata do perekrutan guru sekolah minggu dohot persyaratanna ima a ruas HKPP Batam, b burju marhaporsiaon natogu, c naung makatindakon haporsiaonna. Turuas naneng mendaftar boy ima menghubungi ketua Dewan Kononia amang Sintua D Dongoran di nomor HP manang WA 0822 8546 7476 at manang di Sintua Wik masing-masing. Tikting napasiahon paduan suara anak sekolah minggu. Paduan suara anak HKBP Batam kembali membuka penerimaan anggota paduan suara anak yang minimal telah duduk di kelas 3 sekolah dasar. Bagi jemaat yang rindu mendaftarkan anaknya dapat menghubungi Ketua Dewan Kononia Amang Sintua D Dongoran. Tikting napa 10-hon, gerakan pengadaan gorden gereja. Di Patu Pahuriatado gerakan pengadaan gorden gereja laho mengurupi peredam suara di gedung gereja. Marhiteon pinabotohon matu saluhut ruas naneng mengurupi boy ma di pasahatu situawik bene boy ma di pasahatu situawik bene wik nabe manang langsung ditransfer tu rekening huria. Goar-goar nanaung pasahat sumbangan gerakan pengadaan gorden ima sian wik Nagoya sekitar 1 juta rupiah. Total natar pungu sahatu minggu sadarion 10,500,000 rupiah. Tikting napa sapul sadaon bakti Paskah tahun 2026. Hombar tu program ni huriata Patu Pahon ni Dewan Diakonia do kegiatan bakti Paskah
turuas ni huria nanaung leleng di bagasan parsahiton, difabel yatim piatu dohotu aka nama balu. Pinabotohon ma tu saluhut ruas ni huria naradem laho manupahi dohot mangurupi dana anggaran nasian huria. Boy mata pasah donasi manang sumbangan marhite ketuan diakonia ima amang sintua Dr. Sahat Siahaan HP 08 Sadasia Walu Sada 25 Onom Sada. Titing napa 12 on penerimaan siswa baru TK manang SD Valentin. Telah dibuka pendaftaran siswa baru untuk TK SD Valentin tahun ajaran 2026-2027 gelombang Naparjolo. Imana mulai bulan Maret sahat bulan April 2026. Dohot gelombang kedua dimulai bulan Mei sahat Juni 2026. Tuamang dohot dainang nanaing mendaftar hon yanakon nasida boi mamar gabung jala menghubungi Kepala Sekolah Bapak Alan Pangarebuan di nomor 082 sada pitu opat siopat onomopat 24. Tikting napa sapul toluhon informasi dohot soso boi ma di jahasan diri ima na berkenaan tu hayason dohot fasilitas umum dohot pelean bulanan. Tikting 10 napa 10 ton ucapan selamat ulang tahun. Saluhut parhalado dohor ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huria namar ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu debata gokdame nang lasni roha. Hata ni debata imanar tersurat di Rom 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basahon debata. Napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporsiaon. Asalam sumurung hamu marpakirimon pinar gogoan ni tondi parbadia. Warta keuangan. Saldo ni huriata di tanggal 21 Maret 2026 ima sejumlah 136 juta 735.760 sada rupiah. Songoni matik ting ni huriata di bagasan samingguan. Mauliate Tuhan memberkati. Ende pujian Sian Kur NH Lubuk Baja.
Jina manongo hatani di bata mare di mahita. Martang yang mahita Jehovah debata na husobahami di bagasan guarni Yesus Kristus hupas hatami madiri nami tuho ale Tuhan dinalahu tumangihon hatam pasu-pasu hom matodim tod dipurbadiai asaboi huha nguluhok kami hatami amen. Amanginang nuaing sahat mahita tuminggu judika hatani debata nanaing tangi honota imasian Hesekiel biddu 37 ayat na parjolo sahat rodi ayat na pasapulo paton asahu jahahom mai di tonga-tongata amanginang tape hutihut bema di bagasan rohat tabe songonom madidok panurirangon taringo tu haheheon ni Israel sugut dungi songgop ma tuau tangan ni Jehovah jala ditogiho nau haruar marhite-hite toddi ni Jehovah jala di Paulo nau di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jolma namate dungi ditogihon ibana au mamolus yan labung nasida tuk humaliang gabe idama godang situtu mararahat di atas sisi ni rurai jala idama masak situtu do luhut nai jadi ninna ibana matuau ale anak ni jolma atehe taga moddo tarpangolu dope aka holi-holion gabeni kuma ale Tuhan Jehovah hodo ubotosa jadi ninna ibana matuau manurirangi maho taringo tu aka holi-holion jala dohonomu matunasida ale holi-holi aka namasaki tangihon hamu mahata ni Jehovah sonod do hatan ni Tuhan Jehovah tu aka holi-holion idama au mangalehon toddi tu bagasan hamu asa mangolu hamu jala au mangalehon tu atas hamu aka urat-urat dohot patubuhos sibuk di atas hamu jala au mabahen hamu marhulik kuling huhut mangalehon toddi tu bagasan hamu asa mangolu hamu asatung ditadahamu audo Jehovah jadi manurirangi maau songon naung tinonahon ni tinonahoni tu au
Jadi dina manurirangi iau Roma sada suara jala idama masa suara namar ngongos gabe masih topotan akka holi-holi ganup tudongan na dungi hubereng ma gabe idama nunga maruraturat nasida jala tubuh sibuk jala leap hulik-kuling di atas nasida alai danga dong dope anggota di bagasan nasida dungi na ibana matuau manurirangi mahotu todii manurirangi mahotu tu ale anak ni jolma jala dohonomu matu todii sonoddo hatani Tuhan Jehovah Roma ho ale todi sia desa naopati jala mangulus maho tu bagasan halak nabi nunuon asa mengulu nasida jadi manurirangi maau sonati nonahon nai tuau gabi Roma todi itu bagasan nasida jala mengulu nasida laos diojakon pat nasidai parduan parangan apala nabolon sahali doi dunginin na ibana mo setau ale anak ni jolma akka holi-holion sadok pinokpar ni Israel doi idama akka nasida madok nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni roha nami naung pidom dohami dibaheni manurirangi maho jaladok matu nasida songonod dohata ni Tuhan Jehovah idama au mangukap tano mamuna jala au mabuan hamunakok sian tano mamuna hamu ale bangsoki jala au manogihon hamu mulak tu tano Israel jadi tadomu nama au do Jehovah ia dung huukap tano mamuna jala hubuan hamu nakok ale bangsoki sian tano mamuna au huhut mangalehot todikku tu bagasan hamu asa mangolu hamu jala au mabahin hamu marhasonanga di tanomuna asa tung ditadda hamu au do Jehovah nama doki huhut mabahesa ninna Tuhan Jehovah amanginang akka dongan sahaporsyaw di bagasan Kristus Yesus hiado tahilala di bagasan ngulut taon songon namaringanan hita di rura hamatean rura nama hiang manang nakoring situtu bukan lembah yang hijau bukan lembah yang sejuk melainkan lembah kekeringan lembah keputus asaan ra amanginang boido hea masa si songoni di bagasan parngulota atau mungkin bisa saja saat ini kita merasakan hal seperti yang digambarkan dalam kitab Hesekiel ini mungkin boidohonon akka parsauran nasega hahipason nalam moru akka parkarejoan manang herana sorong parhusoran di bagasan ngulon di tonga-tongan yak kaulaon songon nastaknan danga dong husor apalotik adong musedo amanginang berengon mekkel berengon margogo alay sasitong na di bagasan rohana nungatung melos nungatung mahiyang say hera danga dong beharapan di bagasan ngulon songon holi-holi nama hiyang nama di bagas ay gudang dohita si songon niya manginang say marsitutu do asa berengon margogo asa mekkel alayang go di bagasan songon holi-holi na marserak naong koring sinakaninganido mungkin sisa ni akka pakirimon na hiya mangulu di bagasan diri tay nama alay nuaeng sudah kering sudah pada masa kekeringan mungkin amanginang ada di antara kita yang saat ini merasa pada titik penghabisan rasanya tidak ada lagi harapan nggak sudah besude jala olo mararo tu bagasan rohatta suku-suku nama dok adong dope masa depan ningolukku
manang ai di sarihod debatado penuaeng au nang mahiangon. Iya, molo di bagasan parukilon hita olo do masa ro suku-suku soni. Alaya manginang ro do hata ni debata di hari minggon. Nama dok unang lauho. Tetaplah di situ. Panguluoku doho. Kita akan belajar bahwa justru di lembah kekeringan itulah Tuhan menyatakan kuasanya yang paling radikal. Huaso laho panguluhon namate. Songon namasa tu si Hesekiel amanginang boy taida di gabaron. Mungkin tidak jauh berbeda songon ilustrasi na adong di gabaron at amanginang. Yeheskiel manang Hesekiel diajak Tuhan untuk turun ke lembah yang sangat kelam, ke lembah yang sangat gelap. Di sini ada visi penglihatan ketika bangsa Israel sangat terpuruk sekali di dalam pembuangan Babel. Jongjong do panurirang Hesekiel disada inganan natung macai pujung sahalakna. Hanya dia yang ada di tengah-tengah, di luat na asing, na sohyado pe di bereng, di bagasan nguluna, di tonga-tonga ni halongonan, jala di habuangan do ibana. Amanginang, mari kita bayangkan hidup kita berada pada situasi itu, situasi yang sangat-sangat menakutkan. Adong dua logo mangulus. Alai ulusannya lugui pe terasa panas. Amanginang, mohop dibuan orbuk nama negaya ruaru kering perasaan, semuanya kering. Jalato dini debatado nama bonibana tu sila hopatu duhon panguk kapon. Lembah itu bukan lembah yang rimbun oleh pohon, bukan lembah yang ada airnya. Tidak ada satupun sungai yang mengaliri lembah tersebut. Alai rura hamatea doa manginang. Bisa dibayangkan betapa menakutkannya keadaan itu. Humaliang nama ragean akaholi-holi. Akaholi-holi ni namate. Marserak, mahiang. Jaladang adong terbigi apala saotik suara sangat sunyi. Tabo todokan manginang molo holi-holi, di dalamnya ada sumsum tulang. Alayon holi-holi na koringi, bahkan sumsumnya saja pun sudah kering, sangat kering. Tulang kering yang sumsumnya itu juga kering. Keheningan di sana begitu pekat amanginang. Bukan keheningan karena ketiadaan suara, melainkan keheningan mutlak yang lahir dari ketiadaan kehidupan. Dangadong molu hola si Hesekiel do disi. Tak ada gerak, dangadong gerak, dangadong hosa, dangadong pakirimon. Seolah-olah pernah ada peperangan yang sangat dahsyat yang membuat orang-orang lenyap, yang melenyapkan semua yang bernyawa. Alaya manginang di tonga-tonga ni inganani. Holan nahohom do si Hesekiel meratapi di bagasan kebingungan. Mamereng nama saya manginang dang tardo na agi aha. Boleh dilihat gambar ini, hira-hira songoni masih Hesekieli pujung sahalakna dang tardo na agi aha. Satu kata pun dang boy di dokibana lahu menggambar hon aha nama sahati hai. Molo sian hajol mau na manginang tung suadong do na boy di ulahon ibana di inganani. Dang tuk gogo ni jolma laho pahehehon holi-holi namahiangi. Jaladang boy holi-holi namahiangi hehe sadiri. Di tonga-tonga ni rurai marsaringar masuara ni Tuhani dohot suku-sukun yang sepertinya tidak masuk akal. Dang boy masuk tu akal ni jolmai nama dok ale anak ni jolma atehe tagamon tarpangulu dope akka holi-holion. Tulang belulang yang kering ini tarpangulu dope nina Jehovah tu si Hesekiel. Mungkin namanginang adong do keraguan yan
di bagasan hajol maun ni si Hesekiel, alai di bagasan kepercayaan dia mengatakan, ale Tuhan, hodo ubotosa. Dari jawaban ini dapat kita lihat Hesekiel mengakui dia Tuhan yang berkuasa. Ale Tuhan, hodo na ubotosa. Amang inang molotaida di ayat na mangihut di proses na laho pahehehon holi-holi i dang disuruh debata suruh-suruhan sian banua gijang. Dipilih debatado pamangan ni panurirang Hesekiel. Madidok disi manurirangi maho. Holani do syaratna manurirangi mah. Bukan karena perkataan manusia memiliki kuasa dengan sendirinya amang inang, tetapi karena Tuhan yang berkenan atas Hesekiel. Tuhan yang berkenan menyambungkan kuasanya pada suara yang taat. Alani di lembah yang paling sunyi, firman yang diucapkan menjadi mujizat. Hal ini gabi suku-suku dihita amanginang. Porsea dope hamu, porsea dope tuhi, dope hita amanginang bahwa perkataan yang berasal dari firman Tuhan itu dapat membangkitkan orang yang mati, dapat membangkitkan kematian yang ada pada diri kita. Suku-suku mai tuhita. Di paret tanah perjoloi dungi manurirangi mak si Hesekiel. Maruratura mak kaholi-holi tubuh masibuk. Alai dang adong dope todi di bagasan nasida. Hibul do nasida secara fisik, alai mate do nasida secara esensial. Dungi Roma pareta na paduahon. Manurirangi matu todi. Inilah yang membedakan kebangkitan sejati dari sekedar restorasi struktural. Amanginang Allah tidak hanya merapikan yang berserakan. Dakola di pasada holi-holi. Tetapi ia menghembuskan dirinya sendiri ke dalam ciptaannya. Mungkin melihat ini semua Yehezkiel, manang Hesekiel amanginang dia terdiam. Karena sesuatu hal telah terjadi di luar logika manusia. Namar serakani nakaning holi-holi namar serakani disatukan kembali. Dungi diulus somatodi. Gabi martodi manasida. Gabi manguluma. Sangat di luar logika manusia. Amanginang jaladang marujung baritai di topi ni rurai. Begeon ni halak Israel do baritaon di habuangan. Na ikon suri rakonon ni si Hesekiel doi. Ima naso di halupahod debatana sida. Bahwa tulang-tulang kering bukanlah akhir dari sejarah. Seperti kata para penafsir Madoka Manginang. Ketika bangsa Israel kembali dari pembuangan, ima buah ni panurirangon atau nubuat yang diberitakan oleh Hesekiel melalui penglihatannya ini. Amanginang nuaing baritaon sahak mo tuhita. Sahak mo nuaing di minggu judikaon bohatu tu di bagasan ngolumu amanginang. Bohatu tu di bagasan ngolum, di bagasan ngolutta. Godang dojol manuaingon mangolu di bagasan keadaan nama hiyang songon holi-holi nakaningani. Mahiyang ngoluna, mahiyang pakilalaanna. Rodo nian tu parpunguan, rodo tu gareja. Didoho tido aka parpunguan alai sai heradanga dong pakorhonna di bagasan ngoluna. Manang amanginang ati na songon parsera ni holi-holi na di ruraido. Tutu hubungan tadi bagasan ngulut tahun. Hubungan rumah tangga, suami dan istri hidup seatap, tetapi hatinya terpisah. Natora sedohot aka ianakon, bukan hanya fisiknya yang berjauhan, bisa saja juga mereka berjauhan secara emosional. Tidak ada lagi keintiman, yang tersisa hanyalah formalitas. Mungkin amanginang ragam nama bain hitam merasa kering, songon holi-holi nama seraki.
di tonga-tonga ni parngulat tabe. Mungkin pergumulan di dalam hidup ini, atau bisa saja koring ngulut tahun alanya kadosa na taula. Akapabahenan na sotama di bagasan ngulut ta amanginang, naholan mangulahon hagiot ni daging yang hanya mengejar kesuksesan dunia. Orang yang terikat oleh kebiasaan dosa, apapun itu, akahagiot ni daging amanginang, amarah, kecanduan, perselisihan, ketidakjujuran, immoralitas, seringkali masih menjalankan hidup seperti biasa terlihat di luar, tetapi ternyata dalamnya sudah mati. Tapi kirim aja, tarimang-rimangi maju di bagasan ngulut tau namang inang. Akka ulah hagiot ni daging dia na taula. Say lalap taulahon. Bereng mekel di luar. HP di bagasan dirita parbagasani nungatung mahiang situtu. Kematian terus selalu menjalar di dalam hidup kita. Amang inang, boy do masa akai di bagasan ngulutta. Atau mungkin saat ini ada di antara kita, manang nahita amanginang adalah seseorang yang sedang berjuang untuk sembuh dari traumatis kita. Banyak orang-orang yang mengalami trauma-trauma di dalam hidupnya, merasakan kekeringan, seolah-olah tidak dapat lagi disembuhkan, seolah-olah tidak ada satupun lagi yang dapat menyembuhkan dia. Baluahon ibana, tak ada lagi harapan. Darung naboi mengurupi. Bisa saja saat ini kita mengalami hal tersebut amanginang. Kering dalam lembah kekeringan, di tonga-tonga ni akad tulang belulang yang berserak-serak. Amanginang, hari ini Tuhan berkata, berdirilah di situ. Unang morok siani. Berdirilah di dalam kesunyianmu itu. Saat ini Tuhan ingin menyembuhkan kita dengan cara yang berbeda. Dang be mardongan padelean namahi yang jalan amate hita amanginang. Alai mardongan haradeo manangi hodot mangalusi debata. Izinkan Tuhan berbicara ke dalam kesesakanmu saat ini. Izinkan Tuhan berbicara ke dalam kekeringanmu. Lehot Tuhan namarhuaso amanginang. Jaloot tamatutu ngolu na ibaru. Marhite-hite pangoloiyon. Tu debata. Tetap di situ. Tangihon hatani debata. Jala ulahon hatanai. Amanginang. Adong duan non tikinaso panagaman, kita akan bangkit kembali dari keterpurukan kita, bukan karena ketakutan, bukan juga karena kekuatan. Kita tak punya kuasa, kita tak punya kekuatan, tetapi karena Tuhan yang akan menepati janjinya kepadamu, bahwa Tuhan yang akan menepati janjinya kepada kita. Tuhan yang memberi nafas, Tuhan yang menghidupkan, Tuhan juga yang akan memelihara, yang akan melepaskan kita dari segala keterpurukan di tengah-tengah kehidupan ini. Alani amanginang, porsea matu debata. Percayalah, Dia akan menghidupkan kita. Kekeringan ini tidak akan lama lagi. Paru kilomidang leleng be. Alani tangi hom mahatani debata, ulah hom mahatani debata, karena Dia yang akan menepati janjinya. Amin. Martanya kita. Ale Jehovah debata nami. Hupuji hupasanga pami mahoale Tuhan di bagasan ngulu namion. Mauleate hupasahat tami tuho. Marhiti hatam naung hutangi ho kami. Disegarkan kembali Tuhan.
Dileho musehami ngolu nai baru, pengharapan nai baru. Ragam nian na masa di tonga-tonga ni akka ngolu nami. Ragam parukilon, ragam hahaciton, ragam nang akka padilea peali Tuhan. Alai hatam matutu na hutangi hok kami, hatam na huula hok kami, jala hatam na mangula di tonga-tonga ni ngulu nami na mangalehon hagogo to hami be. Alania li Tuhan, marsangap maho, marhiti-hiti akka ulaon pakatayon gulmi ni ngulu nami. Hupas hatami mangulu nami otu ho ali Tuhan, asa ho mana-mana rihok kami, na mamasu-masu laka ng akka ulaon nami, na mamasu-masu akka keluarga, na toras ng akka ianak ko pe Tuhan. Asa niyan to tong to dim to di purbadiay mga lihog gogo to hami. Margogo hami mangulahon nasa siulahon nami. Tarlumobi mangulahon lomoni roham di tonga-tonga ni Portibion. Ali Tuhan hupasatami mahuriam HKBP Batamon. Asa niyan hajongjongan ni huriaon. Gabi hataridaan ni holong ni roham. Pasu-pasu akka pangula ni huria. Saluhut na ale Tuhan ruas ni huria. Na parsidohot di ulaw pakubasio di hari Minggu sadarion. Leho tuhami rohana satia. Asa satia hami totong mangulahon nasa ulaon lomoni roham. Pasu-pasu bangso negara nami Tuhan. Akka pamareta nami. Asa mangula na sida di bagasan na marhabiarat tuho. Laho mangalehon kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso Indonesiaon. Nang dihuriam HKBP na bolonon ali Tuhan. Kupasatami matuho sa luhut na kapangulan ni Huria. Siyan tingkat hatopan nang tuhuria marsada-sada. Asa homa na jongjong na patirhon na sa ulaon pakubasyon. Marsanga maho ali debata sa isaut malomo ni roham. Amen. Tapapung umapeliata huhut maredde mahita. Hape masa di ngolomon, Tuhan menjaga ho. Holong nado mohon dihon ho, Tuhan menjaga ho. Tuhan menjaga ho. Las beroha marsapeho sai di ramotiha Tuhan menjaga ho sai di zari hondong alumi Tuhan menjaga ho sai di tangi hontangi ami Tuhan menjaga ho Tuhan menjaga ho las peroha marsapeho sai di ramotiha Tuhan menjaga
tangi kami, Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroham marsak peho sai di ramoti Tuhan menjaga molo borati persanoni Tuhan menjaga Pegola paridani Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsak peho sai di ramoti Tuhan menjaga Tuhan menjaga tolong nado mangon dihon Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsak peho sai di Tuhan menjaga sai di salihon mengarungi Tuhan menjaga Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsak peho sai di ramoti Tuhan menjaga Rima hita jongjong. sai di salihon mengarungi Tuhan menjaga segala perdidami Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsak peho sai di ramoti Tuhan menjaga
Satangnya ko mapiliat tatu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengga dot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhas yang hami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga di huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amen. Selamat hari Minggu Madihita.
Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Las Piroha Marsakleho Sai Ramo